Tuihni ah caan ṭha caan sunglawi in pe saltu kan Pathian a hmin thangṭhat in ko seh. Lungawi um ngaingai, mah Pathian zaangfahnak ruangih hi caan ṭha caan sunglawi hi co thei kan si. Ca Thianghlim kan siar ta pei. Saam hlabu 119, cang 19. Leitlun ah hin rei lote sung lawng kan um. Kan hnen ihsin na thukham cu thup hram hlah aw. Filipi bung 3 cang 7. Sikhalsehla hlawknak ih ka rak ruahmi hi, hi bangtuk thil pawl hi atu ahcun Khrih ruangah a zate in sunnak ah ka ruat ṭheh zo. Khrih ruangah a zate in sunnak ah ka ruat ṭheh zo. A thu thluasuah petu kan Pathian a hmin thangṭhat in ko seh. Amen. Le tuihni ah kan ruah khawm ding ih ka duhmi cu khualtlawng hlawhtling ti si. Khualtlawng kan ti cu kannih Laimi in mah innsang hrang ih sumpai va hawl ih khual va tlawng hi a tam sawn cun khualtlawng kan ti mi cu si ih, asinain hrekkhat mai unau hnen ih khual va tlawng tla cu an um thei. Curuangah tuihni ah khualtlawng hlawhtling timi a thupi hmangin kan hlawm aw ka duhnak san cu leilung tlunah nang le kei khualtlawng kan si ih, nang le kei leilung tlun hi kan ra tlawnnak hmun le ram cu a si. Curuangah khualtlawng kan si ih khualtlawng menmen si loin khualtlawng hlawhtling zet kan si ding hi tuihni ah a thupi ngaingai si. Ih khualtlawng nun hi kan zoh asile, tui kan sim bantukin innsang hrang a si ahcun mi ramah sumpai kan va hawl ih khual kan va tlawng ih thawmhnaw hnok em em in plastic thawn kan khai ih inn lei sak thei ke maw kan ti, lamzin ah si maw, bazar ah si maw, inn tin si maw kan feh ih sinpinak ding, sumpai ah innsang dinhmun ah kan ṭhansohnak ding duh in khualtlawng in cuticun kan tawi kan vak ṭheu cu si. Ih cumi khalah cun khualtlawng felfai tak, rinum tak si lawngah khualtlawng hlawhtling kha a si theih, teima tak si lawngah. Cu lo ih zangzel tak ih kan tlawng vak, sumpai kan hawl, khual kan tlawng a si ahcun mi rual kan bang har deuh ding si. Teima, nasa tak ih hnaṭuan thei, tuar thei, ti ṭenṭo thei, ningzak lo te ih a um theitu kha khualtlawnnak khalah mi hnakin an hlawhtling ṭheu. Ih tuihni ah leilung tlunah nang le kei khal khualtlawng kan si ih hi kan khualtlawnnak ram ah hin nang le kei rei kan dam lo ding. Ziangruangah Pathian in leilung tlunah in damter, in umter, in suahter timi unau na ruat dah maw? Tuihsun ni ah a thupi zet. Ziangruangah leitlunah nang le kei hi kan um ih ziangruangah tuihsun ni hi kan thleng ih mi tampi cu an suah ni ah an thi, an suah hlanah tla an thi. Asinain nang le kei cu tuihsun ni ah Pathian in in damter ih, in cakter ih, lei kan ṭul kan sammi in pe ih, tuihsun, tui tikcu, tui caan hi a thleng thei kan si ih, cucu ziangruangah timi Pathian in in nunter san, Pathian in in damter san kha um a si. Ca Thianghlim kan zoh asile cucu Rom bung 11 cang 36 ah tla. Cun kuat khat Korin ah siseh, bung 6 cang 13, bung 8 cang 6 pawl kan zoh asile, sersiammi hmuahhmuah kanmah pawl khal siseh, Bawipa ih hrangah a si. Tuihni ah nang le kei hi Bawipa ih hrangih a sersiammi kan si ih, leilung tlun ih ra nung kan si ih, tuihni tiang dam kan si. Zo ih hrangah, keimah hrangah si loin, ka nupi, ka fate hrangah si hmaisa loin, a hmaisa bik cu in sersiamtu amah Pathian hrangah leilung tlun ih um kan si, nung kan si, sersiam kan si. Cumi kan theih ding cu thupi zet. Curuangah Pathian in hi leilung tlun ih khualtlawng dingin in siang ih cuih khualtlawn caan cu rei lo te a si, a ti Baibal in. Saam hlabu kan siarmi ah khan, rei lo te sung lawng kan um a ti. Bawipa cun hi leilung tlun kan khualtlawnnak ah mi hlawhtling kan si a duh ruangah a zin ṭha tuk, a zinpi kha in pe ih, cucu zo ha ti le tuihsun hi ah Fapa Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Jesuh Khrih a zinpi in pe tuihsun hi ah. Jesuh Khrih cu kan zinpi a si ih kan sungah a ret ih kan thlarau ah a ret ih cuih Jesuh cu ziang a si? Minung 5000 rawldartu kha a si. Ziangtin ha dah? Sang panga le nga pahnih tein. Mangbangza a si. Nelrawn ram Israel mi pawl kha a hruai ih manna in a cawm ih tidai um lonak ih tidai petu kha a si. Tuihsun ni ah cuih Pathian cu mangbangza a si ih thlipi kha a rehter thei ih a ruahpi khal a rehter thei ih tuihsun ni kan tonmi thil hmuahhmuah hi amai thu lawng a si, a duhduh in leilung tlun cu thu a pe ih an cang thei a si. Ni cu cawl a ti a cawl ih thla kha cawl a ti a cawl mai. Cuih Pathian cu kan zinpi a si tuihsun ni ah hi kan khualtlawnnak ram ah hin rei lo te kan um sungah cuih zin ṭha tuk cu kan neih tikah khualtlawng hlawhtling si dingin tuihsun ni ah unau nang le kei hi Pathian in in duh a si. Curuangah hi leilung tlun thilri kan buaipi tuk a si ahcun tuihsun ni ah kan ta si lo, khual kan tlawnnak ram a si. Kan va tlawnnak ram ih ta cu kan ta cang a si thei lo pi. Van innpi kan thlen tikih kan co ding laksawng le kan ngah ding sui lukhum hrangah tuihsun ni ah hi leilung tlunah khualtlawng kan si ih cuih khual kan tlawnnak khalah a mankhung bik le a ṭha bik, a zin ṭha lutuk Jesuh Khrih tuihsun ni ah kan nei si. Hallelujah. Cuih Jesuh Khrih cu na zinpi, ka zinpi a si ti kan thei asile, cuih Jesuh thawngin tuihsun ni ih kekar kan thiam asile, hi leilung tlunah khualtlawng hlawhtling kan si ding. Asinain cuih Jesuh cu rinsan lo ih, cuih Jesuh cu thei lo vek ih umsan ih, mai fimnak, mai ruahnak hmang ih, hi leilung tlun ih ke kan kar a si ahcun, buainak kan tong ding ih, ziangah hi leilung tlun cu a hmun lomi thil a si. Hi leilung tlun thil le ri cu vantiang kan ken ding pakhat hman a um lo. Cumi kan buaipi a si ahcun, tuihsun ni ah khualtlawng hlawhtling kan si thei lo ding. Cuih Khrih cu van kan kainak ding lawng si loin, hi lei kan nun sung khalah ziangkim ih kan hman dingah a si. Pathian ih hmantlak kan si lo. Kan hman dingah Khrih a um ih, cuih Khrih cu na thinlung, na ruahnak, na taksa pumpuluk uk dingah, tuihsun ni ah neitu dingah na ap aw a si ahcun, cuih Khrih thawn khual na tlawng asile tuihsun ni ah khualtlawng hlawhtling na si ding ih, hi lei ah, hi lei cu kan theih bangin Ca Thianghlim in sim vek asile thimpi a si. Hi thim ram ah hin Khrih eng, van eng, Khrih eng langtertu dingah tuihsun ni ah khual ra tlawng kan si. Hi lei thil kha kan buai ding a um lo. Hi lei thil lawnglawng kan ruat ih kan buaipi a si ahcun, khualtlawng hlawhtling a si thei lo. Ziangruangah a hmun lomi thil buaipitu cu, ziamral ding men buaipitu cu ziangtin a hlawhtling thei ding? A ziamral lo dingmi kumkhua ih san mureng tiang ih san den tiang ih a um dingmi tuihsun ni ah cotu kan si ding kha. Khual kan tlawnnak ram ahcun a thil ummi pawl cu kan ṭul dan ih zir ih kan hman dingmi an si. Kan nei lo ding tinak si lo, kan nei ding, kan hmang ding. Asinain khami ih kan buai dingmi cu si lo. Pathian in kan tuar khal in siang si. Khual kan tlawnnak ram ah hin. Filipi bung 1 cang 29 ah, Khrih nan zumnak lawngah si loin amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zemmi nan si hi mi vannei nan si, a ti. Kan tuarnak covo kan neimi kha mi vannei kan sinak si, Ca Thianghlim in si. Ziangruangah cumi cu van ih kan laksawng ding si. Tuihsun ni ah, Khrih na zum ruangah, Jesuh Khrih na zum ih Jesuh Khrih thawn na kekal ruang ih na tuarmi kha cu lehnu van innpi kan khua, kan ram, kan hmunpi kan thlen tikih na hrangih laksawng ding. Tun na buaipi rero kha na innpi hrangah a ṭangkai maw? Na innpi na thlen tikah na ken dingmi a si lo ahcun zamrang tein, ralring tein kan timtuah awk lomi ṭul. Thufim bung 4 cang 23 ah, ralring tein khua ruat aw, ziangahtile na ruahmi in na nunnak a siamrem ding, a ti. Na ruahmi in na nunnak a siamrem ding. Tuihsun ni ah leitlun thil lawnglawng na ruat a si ahcun, cuih na ruahmi cu a ral ding a si ruangah zianghman lo ah an cang ṭheh ding. Asinain cuih na thinlung cu kumkhua hrang, aw, Bawipa ih hrangah si maw ka nun, keimah hi Bawipa ih ta si maw ka si, ziangkim kan thilti hmuahhmuah hi amah ih ta lawnglawng, amah ih hrang lawnglawng ding an si ti Ca Thianghlim in in sim ih, curuangah kei khal hi amah ih hrang ka si ih, amah ih hrang ih hnaṭuan ka si ti kha kan tuah ding Bawipa in duh. Kolose bung 3 cang 23, 24 ah, ziang hmuahhmuah nan tuah tinkim ah milai hrangah si loin Bawipa ih hrangah kan ṭuan ti thinlung nei in nan thinlung takte in ṭuan uh. Cule Bawipa in a minung pawl hrangih a ret ciami ṭuanman cu ro ah in pe ding ti kha cing ringring aw, a ti. Kan tuah tinkim ah milai hrang si loin Bawipa ih hrangah ka ṭuan ti thinlung nei ih kan tuah ding kha Ca Thianghlim in a duh. Caan in pe, in nunter a si. Sual sungih kan rak um pang a si hmanah, sual kan rak tuah pang a si hmanah tuihsun ni ah Pathian lam hoi in Pathian hnen kir sal in sir aw zet ih lungkuai in Bawipa ih lam hoi ih kan kir sal asile Bawipa cu in duhdawttu a si. Milai thinlung vek a si lo ih kannih ruahnak le annih ruahnak cu bang aw lo ih Bawipa cun in duhdawt tuk ih amah ih lam kan hoi, a hnen kan kir, kan thinlung a lam kan hoi a si ahcun tuihsun ni ah Bawipa in na hrangih zin ṭha bik Jesuh kha a lo pe ding, a lo pe ding ih leilung tlunah khualtlawng hlawhtling na si ding ih, hi lei ah lawng si loin van innpi na thlen tikah, ka thlen tikah ro tampi cotu kan si ding. Curuangah hi lei rei lote kan dam sung caan tawite ah a ziamral dingmi thil ah buai hmaisa loin a zinpi kha buaipi sehla, a zinpi khan in uk thluh sehla, Jesuh Khrih in in uk thluh in amah in in hruai thluh sehla, Thiang Thlarau duhdan in kan ke hi kar sehla, hi leilung tlunah khualtlawng hlawhtling kan si ding ih, vanah a ro sunglawi cotu kan si ding ti kha tuihsun ni kan sim thei tawk sehla, kan zate hrangah a thar in Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.